RVN lisusete nalusigetiasu timnitimukwatiama abama izanzabu jesute khwa nyinya seshesu Justin pahen ngalo seshesu Justin ya jinichwepudo simulisu seshesu tiwa ngalo seshesu Justin te editi hakothe Samaria mukwaite hugo seshesu Justin ya minesni thu amya chdasu tiwa ngalo gulinga mawunyi nya sipa yesu jesute makoros huthe nya itiama phiu kwa minesni thu magis phushi khwasu thiwa ngalo gulingai mi seshesu Justin ya ikho satsko loya the sipa yesu jisute halusu jesus za buli mami chala mate nalowa kane inya sipa yesu jisute khorusu jesus za thiwa phula ma ngalo seshesu Justin ya sipa yesu jisute khorum kane inya wusabe khte soru go seshesu Justin ya wusabe khte sorum kane timni timko jisni wusabe udo shudo janama bi du jasi ka mangalo seshesu Justin li du jamanya sipa yesu jisute makoru masitaste ingu yama swinga ta pote sai mangoli nama bi sipa yesu jisute koru mukane mine la chobute chukwa matena ma bi wusabe khu jama gesu mingalo seshesu Justin ya roma lophe kwa jisni thugma gesu mingalo seshesu Justin ya jini amya josu thiwa mingalo mine suni thu maga makwa amya chi sethu su nima basu thiwa mingalo seshesu Justin amya chi sethu ma buni roma lo phekwa ili phukama suni so hi suni jo hi ti hi ngai mi phukama ngalo seshesu Justin ya sipa yesu jisu te halusu jisu zabute sipa yesu jisu te mahalusu buli amya chi jan shinendo shathula ma jikwa kathasu beto so mi ngalo seshesu Justin ya sipa yesu jisu te korumu kane ha te phokwa mya chibumulama te ni halusu bunya sig kane seshesu Justin te so holisni sinama bi do jachi ka mangalo kulinga mabunyi sipa yesu jisu te mahalusu ni halusu bunya seshesu Justin te itiama lo phekwa bi so holisni ningu nama bi seshesu Justin te itsa mangalo kothe seshesu Justin ni shathu kama shathu khnya ngwanya wusathiwa telli halya mangalo nebeni te ngwanya udumathu bi bekathe seshesu Justin te chujo subuli udu kwa athali degama ngalo kulinga mabunyi seshesu Justin ye editi ha chotsungwa khothe chujo subuli jini chwepudu simulisu seshesu thiwa mingalo seshesu Justin shikama munya etili kwai romalo phekwa ngalo na lokhoro glasu ajisote khshamwa